Selamat sore teman-teman. Ada yang tanya lagi tentang mengobati sakit ngorok ya. Jadi pertama kita cek dulu ya. Nah, ayam ini ngoroknya kenapa? Ngorok memang sakit ngorok atau sakit badan atau manien. Kalau manien, nah, bisa dilihat nanti di video saya sebelumnya untuk mengobati ayam goham atau manien atau sariawan di dalam sini ya, di tenggorokan. Ada video saya sebelumnya, bisa dicek. Kalau sudah dicek, nah, ternyata di dalamnya dia tidak manien, tidak ada jamurnya di dalamnya, berarti ngorok biasa. Kalau ngorok biasa dan makannya masih normal, ayamnya sehat, bisa dikasih minum tetaklor aja ya. Cukup tetaklor saja kalau saya ya. Jadi cukup tetaklor saja. Bisa 1 hari 2 kali, pagi dan sore gitu ya. Yang satu bisa diminumkan biasa, yang satunya lagi bisa dibuka, ditabur di mulutnya, tabur di mulutnya. Itu ya. Terus untuk ayam ngorok itu jangan dikasih minum dulu sementara sampai dia sembuh. Terus minumnya gimana? Bisa dicampur dengan makannya dia. Jadi makannya langsung dicampur dengan minumnya. Nah, itu kalau ngorok ya. Jadi cukup makan dicampur dengan minum langsung gitu. Langsung dicampur, itu aja. Jangan dikasih minum air putih biasa, jangan. Nah, untuk sementara sampai dia sembuh dari ngorok. Nah, itu ya. Terus kalau memang dia ngorok terus pencernaannya terganggu, biasanya ada juga ya. Jadi ya kondisinya ngorok terus ayamnya ngedrop, pencernaannya terganggu atau nggak mau makan. Nah, itu beda lagi ya. Kalau dia pencernaannya terganggu, nggak mau makan, bisa dikasih dulu Vegeta ya. Bisa dikasih Vegeta, disepetkan aja ke mulutnya, langsung tenggorokannya. Ini pakai sepet gini ya, yang besar. Nah, pakai sepet ini yang besar. Nah, itu Vegeta. Sambil dikasih tetaklor. Nah, bisa dicampur di Vegetanya. Jadi campur Vegetanya langsung disepetkan. Itu kalau ada masalah dengan pencernaannya dia. Telihnya nggak ngorot itu ya, sampai dia ngorot normal. Habis itu kalau sudah seperti itu nanti dikasih makan pur basah saja. Makanya pada saat dia pengobatan ya, karena badannya mungkin ngedrop lagi sakit ngorok itu ya. Habis itu kalau memang dia masih belum sembuh juga, dia nggak mau makan, harus dikasih makan. Makanya bisa disepet pakai gini ya. Kalau ayam sakit-sakit itu biasa siapkan sepet gini. Saya pakai pur aja, pur basah. Saya kasih pur basah, campur air aja, pur dengan air dicampur, bisa dicampur dengan tetaklor. Itu untuk yang sakit-sakit ngorok dan dia ngedrop ya, badannya ngedrop, sakit istilahnya, pencernaannya terganggu, kadang makan malas gitu. Itu kalau ngorok disertai dengan sakit-sakit badan atau pencernaan terganggu. Tapi kalau hanya ngorok aja, ayamnya masih sehat, bisa cukup tetaklor aja, ditaburkan, satu ditaburkan di mulutnya, satu lagi diminumkan, itu pagi dan sore. Jadi dua-dua ya. Itu. Tapi kalau dengan disertai dengan tidak melorot telihnya, sakit badannya, bisa dengan pur basah tadi, disepet, dicampur tetaklor. Itu ya teman-teman, untuk mengatasi ngorok tadi. Itu asal bukan manien ya. Kalau manien nanti bisa dicek video saya sebelumnya, pengobatan tentang manien. Itu ya teman-teman, mengobati tentang ngorok. Karena ngorok ini penyakit yang sering ya. Ayam ini wajar kalau ngorok menurut saya. Nanti sering terjadi. Nah, untuk masalah ngorok ini kalau bisa untuk kasih minumnya pada saat cuaca panas, dia haus, jangan dikasih minum dulu. Itu kalau memang terpaksa harus kasih minum, ditakar sedikit saja dulu. Sampai dia diem baru dikasih, mulutnya nggak ngos-ngosan, baru dikasih minum, nggak apa-apa. Kalau kondisi dia haus, bener-bener haus, maaf gitu, jangan dikasih minum. Lebih baik didinginkan aja dulu di tempat dingin. Kalau sudah dia mulutnya nggak gini, dikasih minum banyak, nggak masalah. Dia akan mengukur sendiri. Tapi kalau dia haus, maaf, kasih minum banyak, dia akan minum nanti ngorok. Itu aja teman-teman ya, tentang pengobatan tentang ngorok ini. Nah, ngorok ini gampang ya. Kalau saya tutup tetaklor saja sudah banyak ini pengobatan tetaklor ini tentang sakit ayam nih. Nah, indikasinya banyak lah. Tetaklor. Itu aja teman-teman. Selamat sore.